Тусхаар бэлигтэйл хүн дүрбэн тэгшэ байдаг гэжэ буряад зоной дунда хэлсэдэг. Энэмнай үнэхөөрөө. Оросой габьяата зүжэгшэн, Буряадай арадай зүжэгшэн, Оросой уран зохёолшодой ба сэтгүүлшэдэй холбооной гэшүүн Чингис Гуруев мүнөө жэл 80 наһанайнгаа дабаа дабаба. Энэ ойн байрта зорюулагдаһан зохёохы үдэшэ үндэһэтэнэй номой санда үнгэрөө. Харюусалгатайл байна. Хэн иимэ юумэ үзэб даа, 80 наһан нэгэдэхинь лэ болодог юм аабза. Тиимэл даа, тиигээд хүн зоной иигээд олоороо суглархадань, Энэхэн алтан дэлхэй дээрэ эрын солотой мундаржа, азатай жаргалтай ябаһан. Чингис Гуруевые олон зон амаршалхаяа ерээ. Тэрэ тоодо Оросой ГГР-эй эрхим хүдэлмэрилэгшэ, багшын ажалай ветеран, Буряадай уран зохёолшодой холбооной гэшүүн Должит Даксанова. Чингис Цыреновичмнай бүхы манай Буряадта мэдээжэ, ехэ бэлигтэй, талантай хүн ха юм даа. Би Чингис Цыреновичын олон дүй дүршэл эндэ тэндэ ходо хүнһөөшье дуулажа, уншажа, тиигэжэ ходол яажа, газетэ юумэн дээрэ урдань ходол буряад театрта ошоходо, зүжэг юумэндэнь ходол ябажа байгаабди даа. Соёлой мэдээжэ ажал ябуулагшад, уран зохёолшод, нүхэд, түрэл гаралнуудынь Чингис Цыренович Гуруевта зорюулжа дулаахан үгэнүүдые хэлээ. Буряад оронойнгоо нэрэ һүлдые дээрэ үргэн, үшөөл олон жэлдэ суурхуулан ябыт гэжэ үреэнэбди. Владимир Севрюк, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.